Ke Moqebelo hoseng kajeno re itukisetsa ho ya mabakeng a rona ka ho fapakana, empa ba phomolang le bona ba phomola mesebetsing ya bona ya matsatsi a fetileng a beke. Eng kapa eng e bang o tla be o etsa kajeno, ke o beha ho Morena Modimo wa rona, ho Morena Modimo wa ka, hore a be le wena a o sireletse. Empa ke lakatsa hore tshebeletso ena ya pele ya mofuta wa yona re ke re e qale ka Pesaleme ya 100, mme ke tla o balla yona ka tsela eo e ngotsweng ka yona. E baleha jwana: lefatshe lohle le memelwa hore le sebeletse Modimo wa nnete. Pesaleme ya diteboho. Phahamisetsang ho Jehova meho ya lona ya thabo, lona kaofela ba lefatsheng. Sebeletsang Jehova ka nyakallo, le itlhahise pela sefahleho sa hae ka dipina. Le tsebe hobane Jehova ke Modimo, ke yena ya re entseng mme re ba hae, re setjhaba sa hae, re mohlapi o aloswang ke yena. Kenang dikgorong tsa hae ka diteboho le mabaleng a hae ka dithoko. Mo leboheng, le rorise lebitso la hae, hobane Jehova o molemo, mohau wa hae o hlola ka ho sa eng kae, le botshepehi ba hae melokong le melokong. Ke ditaba tseo ke o fang tsona e le tse re qalang letsatsi la Moqebelo ona ka lona. Shalom aleikum. Amen.